Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January thla ni 17, Zarhteni Baibal Thiang relnak. Samuel kuatkhat a ngan pakua, a hme pakhat in pali, 17 in 19, a ngan pahra, a hme pakhat chung. A biatlangpi Saul kha siangpahrang ah an thim. Benjamin phun mi pakhat, a min Kis a si i a rum ngaimi a um. Amah cu Abiel fapa a si. Abiel cu Zerah fapa, Zerah cu Bekorath fapa, Bekorath cu Afiat fapa a si. Cun fapa pakhat a ngei i a min cu Saul a si. Tlangval chuakthiam ngai a si. Israel mi lakah amah nakin aa dawh deuhmi pakhat hmanh an um lo. Ahohmanh a liang cungin a lonh dih hna. Saul pa Kis i laa cu an tlau i Kis nih a fapa Saul cu sinum pakhat khan i kalpi law, tho law, laa kawl awkah cun va kal tuah, tiah a ti. Cun annih nih Efraim tlangram kha an ṭhawl, Salisha ram kha an ṭhawl, sihmanhsehlaw an hmu hna lo. Cun Salim ram kha an ṭhawl, sihmanhsehlaw khika zongah an um lo. Cun Benjamin peng kha an ṭhawl, sihmanhsehlaw khika zongah an hmu hna lo. Samuel nih Saul kha a hmuh tikah Bawipa nih amah cu, "A kong kan chimmipa kha mah pa hi a si. Amah hi ka mi hna uktu ding cu a si," tiah a chimh. Cun Saul nih Samuel kha hauka ah cun a hei fuh i, "Hmutu inn cu khuazei ah dah a si, ka chim tuah," tiah a ti. Samuel nih Saul cu a leh i, "Hmutu cu keimah hi ka si. Ka hmaiah hin khuahrum bo leiah khan kal ko. Zeitintiah nihin cu keimah sinah rawl na ei lai i thaizing ah kan kalter te lai i na ruah lengmangmi cu kan chimh dih lai." Cun Samuel nih chiti thawl kha aa chuah i a lu ah khan a toih i a hnamh i, "Bawipa nih a mi Israel mi hna cung i bawi si awkah chiti aan thuh a si lo mei? Cun Bawipa mi cu na uk hna lai i an pawng i a ummi an ral hna kut chung khan na khamh hna lai. Cun Bawipa nih amah ro cung i bawi si awkah chiti aan thuh cang ti hmelchunhnak cu mah hihi a si lai." Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Marka a ngan pahnih a hme 33 in 17 tiang. A biatlangpi Jesuh nih Levi kha a kawh. Jesuh cu Galilee rilikam ah khan a va kal ṭhan. Mi nih khan an rak fuh i a rak cawnpiak hna. Aa chawhpah ah khan ngunkhuai khawltu pakhat a zung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cu pa cu Alfeus fapa Levi kha a si. Jesuh nih cun Levi cu, "Ka zul," tiah a ti i a tho i a zulh colh. Jesuh cu Levi inn ah cun rawl a hrawng. Ngunkhuai kholtu hna le misual tampi nih khan amah cu an zulh i tlawmpal nih khan Jesuh le a zultu hna cu rawl kha an dumpi hna. Phungbia saya a cheukhat Farasi mi a simi hna nih khan Jesuh cu misual hna le ngunkhuai kholtu hna he rawl a ei kha an hmuh tikah a zultu kha an thawh hna i, "Zeicahdah ngunkhuai kholtu hna le misual hna hi rawl a ei?" an ti. Jesuh nih a theih hna i, "A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra," tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan relmi Cathiang hna chungin. thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. Mi tampi nih duh lomi le dawt awk aa tlak lomi ah an ruahmi cu hna cu kebei, mitcaw, thinghmui hna, inn ngei lo hna, cu hna cu nuhmei le ngakṭah hna, mipi hngalh misual hna, cu bantuk khuachung i hlawhhlang nu hna le ngunkhuai khawltu hna cu Jesuh sinah hnuh an si. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih ngunkhuai khawltu le mi nih an nihsawh ngaimi Matthai kha a zultu pakhat si dingin a auh. Mi nih an nihsawh hna, zeicahtiah annih cu Rom cozah Judah ral he aa bawmmi an si i Rom upadi nih a halmi nakin ngunkhuai laknak in an hlawknak an hmuh. Cucaah Orthodox Judah mi hna nih anmah he chawlehnak tuah an duh lo. An sinin zeihmanh pek le lak an duh lo. Nupi pasal ca zong ngeih lo ding le anmah he nuamhsaihnak phunkhat hmanh tuah lo dingin hrial ding an ti. Jesuh nih nihin thawngṭha ah Matthai sinah ka zul tiah a ti. Hi hna hi Khrih nih kanmah bantuk a zultu vialte a auhnak ah a hmanmi biafang a si. Hramthawknak aa khatmi zultu pahnih an um lo. An dihlak in hnulei sining aa dangmi an si. Cun an dihlak in ziaza le thiamnak aa dangmi an ngei. Khrih nih a zultu hna cu misual hna chungin misual lak i a har bikmi hna hmanh in a auh hna. Zohhmanh law mithiang Matthai. Amah cu ngunkhuai khawltu a si i misual lakah ningzah awk bikmi a si ko nain Khrih nih a thim i a sualnak leng tiang a zoh. A thiang deuhmi pakhatkhat kha a thim khawh ko nain Matthai kha a thim. A lungthin kha a rel i biatak hngalh le nunpi a duhmi lungthin ṭha a si kha a hmu. Cucaah nang le kei zong Khrih nih a kan auh a si ahcun kan lehrulh awk a si. Hi kawhnak hi nihin ah mipi nih kawhnak tiah theih a si. Auhnak cu Pathian nih vawleicung rianṭuannak thawngin amah i rianṭuan dingin a kawh hna i a timhtuah hna timi hmuhning hi a si. Vocation cu Latin biafang vocare in a rami a si i a sullam cu auh tinak a si i hi kawhnak nih hin Pathian nih a kan kawhmi rian kha a chim duhmi a si. Rian phunphun ah a kan autu aw phunphun an um i buainak cu zeitindah hi aw hna lakah hin zei aw dah Pathian aw a si ti kha society asiloah supergo asiloah mah i duhmi aw si loin zeitindah kan hngalh khawh lai timi tu hi a si. Frederick Buntcher nih a cauk Wishful Thinking: A Theological ABC ah a chimmi cu Pathian nih a kan auhmi aw hmuhnak ding caah phunglam ṭha pakhat cu hihi a si a ti. A pakhatnak ah Pathian nih tuah dingin aan auh tawnmi rian phun cu nangmah nih na tuah a herh bikmi le vawlei nih a tuah a herh bikmi rian phun kha a si. A pahnihnak ah na rian in na lung a tling taktak ahcun a herhmi na tlinh cang lai tiah ruah a si. Asinain na rian cu TV deodorant thawngthanhnak ṭial a si ahcun a herhmi bi kha na tlinh lo men lai. A pathumnak ah khatlei kam in na rian cu thinghmui zawtnak a ngeimi hna umnak hmun ah sibawi na si ahcun a herhmi bi kha na tlinh ko lai nain caan tam deuh cu na lung a dongh i na lung a dongh ahcun nangmah lawng nih na tuah khawh lo. A herhmi e kha a lonh nain na mizaw hna zong kha tampi na bawmh hna lo men lai. Mi pakhat nih Pathian a biapitnak caah a fek deuhmi hrampi ah a kan auh tiah a rak ti. Amah nih a fale kan sinak, a pennak chung i rian ṭha ṭuan dingin a sermi kan sinak ah kan sining dirh a kan duh. Efesa a ngan pahnih a hme pahra. Hihi Pathian sinin kan auhnak asiloah kawhnak a si. Cathiang ningin kan kawhnak cu thlen khawh a si lo tiah Rom cakuat a ngan 11 a hme 29 ah caan tawite lawng si loin zungzal hlawhtlinnak cungah aa hngat tiah Filipi a ngan pathum, a hme 13 in a ngan pali a hme pakhat chungah kan hmuh khawh. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Pathian nih aan auhnak hmun cu naa lawmhnak thukpi le vawlei rawlṭamnak thukpi an i tonnak hmun a si ti kha philh hlah u sih. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Jesuh cu nunnak cerhti a si ti hngalhfian ṭung i cu ti cu din kho lo a pawi ka ti. Jesuh cu nunnak changreu a si ti hngalhfian ṭung i cu changreu ei kho lo a pawi hringhran. Na pawngah Pathian a kal i na hngal lo. Na pawngah Pathian a um i na hmu lo. Maw Khrihfa na sining ruat ṭhan. Na pawngah Pathian a kal i na hngal lo. Na pawngah Pathian a um i na hmu lo. Maw Khrihfa na sining ruat ṭhan. Jesuh cu zungzal nunnak a si ti hngalhfian ṭung i cu nun cu co kho lo a pawi ka ti. Jesuh cu misual caah a ra ti hngalhfian ṭung i sual ngaihthiam ni si lo a pawi hringhran. Na pawngah Pathian a kal i na hngal lo. Na pawngah Pathian a um i na hmu lo. Maw Khrihfa na sining ruat ṭhan. Na pawngah Pathian a kal i na hngal lo. Na pawngah Pathian Tisa ei tlang. Kan Lairam ah khuaruahhar theitlai ngai a simi le minthang ngai a simi Misa ei tlang kong ṭialnak caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi tlang kong ṭial tikah a tuanbia he aa pehtlaimi tiram, fingtlang le hmunhma sining tete zong telhchih lo cun tlam a tlin khawh lai lo caah hi tlang he aa pehtlaimi tuanbia le tiram, fingtlang kong zong ṭialchih le langhter chih ka rak duh fawn. Hlan kan pupa hna chan ah khuakhat le khuakhat raldoh le mithah rak hman tawn a si caah khuatlaknak hmunhma le tiram an kawl tikah hin ral in runvennak a ṭhatnak hmun, ral nih fawi tein an luhchuah khawh lonak hmun hi biapi ah chia in tiram le hmunhma an rak kawl tawn. Liamcia AD 1700 hrawng ah hin Zophei ram chung Leitak khua pawngah Leisen khua a rak um. Leisen khua cu Zotung ram Vawti khuami Thangma Cem le a naupa Thla Lian nih an rak tlakmi a si. Thangma Cem hi Lai a nawn ruangah a rak zaam i Leisen khua hi a tlak ti a si. Leisen khua cu Thang Aw le Hau Theng ral nih an rak chim lengmang hna caah harnak hi an rak tong zungzal. Cutikah ral in runvengtu le kilkamhtu an herh i Hakha Sangpi chung Zathang bawi Pu Thang Ding sinah bawmh an va hal. Pu Thang Ding nih cun Lungzarhnu Pi Hlei Cer he an hrinmi unau Albik le Hlei Lian cu Leisen ahcun a kalter hna. Albik le Hlei Lian cu mino an si nain miralṭha le mipuarhrang an si caah ral nih an ṭih ngai hna. Anmah an um hnu cun Leisen zong cu ralkut in a him ve cang. Leisen khua cun khua carek timi hmun ah an hun i ṭhial. Khua carek ahcun caan sau nawn an hun um ah Vongtu khua hi an rak tlak. A upa Albik cu Vongtu ahcun ramuk bawi a ṭuan i nupi fate he khua a sa. A naupa Hleilian zong khuatlaknak tiram Kawl ah a vak ve i vong tu in nichuahlei meng 12 hlat ah khua pakhat a tlak. Hleilian tlakmi khua cu tiram a ṭhatnak thingrua le tlahhri phunphun an umnak a si i hriphi zong tampi a um caah Hriphi khua tiah min an sak. Pu Hleilian tlakmi Hriphi khua cu 1959 ah khuathar ṭhial a si i khuathar cu Hriphi bi tiah auh a si. Misa ei tlang Hriphi bi khualu lei meng khat hrawng hlatnak Vongtu le Hriphi ram ah hin meng ruk tluk a saumi tlangthluan saupi a um. Cu tlangthluan i meng hnih tluk hi cu lungpang le khamsang pipi in aa chongmi tlang a si. Cu lungpang le kham pipi cu nitlaklei a ummi Vongtu le a kiangkap in hun cuanh ahcun vampang bantukin aa chong i zoh aa dawh hringhran ko. Lungpang le kham cu a sang ngaingai i tlang cenceo i minung hi arpi ngaw ceo in hmuh khawh an si i tlang cenceo i sathar hna cu thiahlei zu pakhat ngaw ceo in hmuh khawh an si. Tlanghram tiang cu mit nih a phan kho lo. Tuanbia an chimnak ah hlanlio ah hin cu tlanghram ahcun minung khua an rak sa ti a si. An khua cu vui sai nih a ṭhio lengmang hna i khua an sak khawh lo caah vui an phak lonak a san deuhnak hmun ah an i ṭhial ti a si. Cuka i khua an sak tikah an cunglei in lung nih a rilh hnawh lengmang hna i minung an thi lengmang ti a si. Cucaah catlang cu mithah a hmangmi misa a eimi tlang pei a si ko hi tiin mi ei hmang tlang nganpi tiah min an bunh. Chan le kum a kal lengmang i hnu ahcun mi epi tlang tiah auh a si. Mi epi tlang cu a phan bal lomi caah cun thinphan thlalaunak tlang a si taktak ko. Micheu cu tlangkai ah an kal nain tlang cungah dir in khuacuanh ngam loin an kir tawn. Tlang tanglei in thlizil hi fak nawn in a hrang zungzal i windmill tuahnak ah a ṭha ngai ding hmun a si. Tlangkaimi paoh nih hin an angki, luchinh le pavuah tibantuk hi an hlonh tawn i tlangtang ah tla kho loin thli nih cunglei ah a rak khirh ṭhan tawn. Kawlpa nih saphaw jacket a hlonh ve sual i a rih tuk caah a tla thai. Tlangpar in khua kan cuanh ahcun Mizoram le khua cheukhat zong hmuh khawh an si. Thing thladem tang le thlizil kikdai tangah khuacuanh le i dinh hi lungdi a riam hringhran ko. Mi epi tlang in nitlaklei Vongtu khua lei hrap ah tlangthluan pakhat a chuk in a vung zuang thluahmahmi a um i cu tlangthluan cu Lainawn tlang an ti. Tuanbia an chim ning ahcun hlan Hriphi ramuk bawi Pu Mang Hei Chan 1860 kum 7 1890 kum hnih ah hin Pu That Cin cu Vongtu mi nih an rak thah. Phuhlam dingin Pu Mang Hei nih mi a thlah hna i cu tlangthluan cun an ṭum i Vongtu mi lo a kalmi an va thah hna ti a si. Cucaah cu tlangthluan cu Lainawn tlang tiah min an sak. Keimah ka theih tawk ah mi epi tlang ah hin minung pathum an paam cang. Farawn khuami kan pa Saya Chum Dun zong hi tlang ah a rak paammi a si. Hawikom he tlangtang ah an ṭum i sa an pel. Sathar an kahmi kha an puakter i tlang cunglei an hun kai. Sathar lu aa lei i aa tlaihmi a thlah sual caah tlangtang ah a tla i a nunnak a liam hi a si. Mi epi tlang hi cu hlan vialte cu midang nih an thei hngal tuk lem lo. Ramdang ummi Hriphi tefa hna cawlcanghnak le kan cozah bawmhnak thawngin kan lam le kan sul zong a hun ṭha pah cang hna i mawṭaw le motorcycle in tlunkal khawh a si caah atu ahcun tlang a kai i a zohmi khuadang mi zong an tam ngai cang. Laitlang lawng si loin Kawlrawn lei Kale, Mandalay, Yangon tibantuk zong in tlang a kaimi tampi um a si cang. Khrihfabu in siseh, a dang society le pumpak hawikom rual tibantuk i siseh, tlang a kaimi khual pawl hi ṭhal khuapau caan ahcun an ṭhing bal lo. Hi tlang le pawngkam hmunhma hna hi National Park tuahpiak dingin 2017 April ah kan Chin cozah sawm in kan zohter hna. Tlangcung dinhmun in kan sakmi onnak zong an kan tuahpiak. Kan cozah nih a kan ṭamhmoih piak khawh ahcun mi kip nih fuhpanh duhmi tlonlennak hmun ah a cang kho hnga. Phaipi nel le Thangding lung. Mi-epi tlang zoh ah Hriphi khua a rak phanmi khual hi khua an phak hlan le tlang an kai hlan hrim hin an hmuhtonmi tiram le fingtlang hna nih hin an khuaruah a harter hna i an lungdi a riamter ngai tawn hna. Khualuh lai i an palmi nelrawn nih hin an khuaruah a harter khun hna. Ekah 300 tluk a kaumi tlangcung nelrawn dawh ngai a si i nelrawn a velchum hi tlang nih a kulh dih. Tlangcung in a rak luangmi tivarek tete hi nel chungin a luangmi tiva Phaipi va ah an lut dih. Nelrawn a kiangkap hi tupi le thinghnah hring lawngte in a khat i hring dildel in mi thinlung a daihter ngaingai. Hi nelrawn hi hlan ahcun cerhti put le paukung lawngte in a rak khatmi a si caah Phaipi nel tiah an ti. Hlanlio Lawki chan ahcun hi nelrawn hi khuahrum dohdanghnak hmun a si. An zumhning ahcun khuachia bawi Ngunkar penmi hmun a si. Kum thum dan ah kikong le vokthau in an rak dangh tawn. A chungah an tlawngleng ngam lo i a chung vawlei zong an tawng ngam lo. Nel chungah kal ahcun holh loin an um tawn. Hi tluk in an rak ṭihmi nelrawn cu facang cinnak lei tuah dingin 1929 kum ah Mizoram in Khrihfa an ra i ramuk bawi Pu Khar Luai an rak hal. Khuachia khuavang an rak dohdanghnak hmun ṭihnung cu nihin ahcun Hriphi a kan cawmtu vawlei le tlonlennak hmun a si cang. Nel a tuah hmasatu hna hi Hriphi ram ah thawngṭha thlaici a rak phur hmasatu an si i Pathian an rak biaknak le thla an rak camnak hmun ah an lungdonh le an min chiahnak zullung zong tuahpiak an si. Cu lungdonh cu Phaipi Nilkam Vanchingno tlangpar ah hmuh khawh a si i cu hmun ahcun thlacam in Bethel zong sak a si. Hriphi khua a phanmi paoh nih cuka hmun cu phak le hmuh ta loin an kir bal lo. Phaipi nelrawn chung vun luh lainak ah a ummi haukapi le khuacuanhnak lungdonh hrimhrim nih mi thinlung a damter. Hi hauka le lungdonh hi Hriphi khua tlatu le ramuk bawi hna i an tuanbia le an min chiahnak hmun a si. Khuatlatu Pu Hlei Lian hringtu Pu Thang Ding min chuankhan in Thang Ding Lung tiah min bunh a si. Hi lungdonh i a kiangkap le fingtlang hna hi zohcim loin an i dawh. Hi lungdonh in khua vun cuanh ahhin Phaipi nelrawn cu mitcham in a lang colh. Thing thladem tang, zalam phairawn ṭha le hoi cim lo iang ngei, Thang Ding Lung phak hnu ahcun hmaithlak ta lo cun lanh na duh ti lai lo. Leisih khua le Chimhriam li Phaipi nelkam ahhin pe 1800 tluk a saumi lungkua a um. Lungkua chung cun ti a luang i a cunglei vawlei hi aa peh aa sih dih i a chung a muih dih caah Leisih kua tiah min an bunh. A hnu ahcun Leisih kua tiah auh a si cang. Hlan kanmah hna ngakchiat lio ah hin cun lungkua a cunglei vawlei hi aa peh dih i a chung hi a muih caah meivan loin a chung luh khawh a si lo. Palak va phunkhat umnak a si i palak ek hi dawm non caah an rak ruh tawn. Atu ahcun a cunglei vawlei a cim pah ngawt dih cang. A cung in ti a luan caah a kik ngaingai i thilpuan lum he luh a si tawn. Mi epi tlang kai ah a rak phanmi hna hi Leisih kua luh ta lo cun an um kho lo i an kir lei ah an lut pah zungzal tawn i mui le zan ah khua an phan tawn. Lungkua a lutmi pawl thadam tein an umkal khawh nakhnga caah luhnak kutka pawng le a chuahnak lei ah dinhhmun inn tete zong a um i thadam tein le lungdai tein umkal tlonlen khawh a si. Phaipi nel chungin a luangmi Phaipi va a sumlei nel a donghnak ah hin tili pakhat a um i Chimhriam li tiah auh a si. Kan pupa chan i an zumhning ahcun tili hi khuachia bawi Ngunkar a umnak hmun a si tiah an ruah caah Ngunkar li ti zong in an auh i an rak ṭih ngaingaimi tili a si. Nihin ni ahcun cu tidil a tawlei cun ti kan dil i mini hydroelectric tuah a si cang. Kum 2019 ah Kawlram Vice President Pu Henry Van Ṭhio bawmhnak in medium hydroelectric tuah ṭhan a si i Hriphi cu khuapi bantukin electric mei ceu kan hmu cang lai. Hlanchan i khuachia umnak le muihnak hmun tili cu nihin ahcun ceunak a chuahpitu tili a hun si cang. Pathian min kan thangṭhat. Cozah nih a kan tuahpiakmi DAM le a kiangkap fingtlang tiva kuang hna hi zohphu ngaingai an si. Khual a rak phanmi cheukhat hna cu tiva kuang, tisor le lungpang kai pah in tiva kuang an hrawng tawn i an i nuam ngai tawn. Hriphi ram ah hin zoh ding le hmuh awk tlak Pathian kutzung tampi a um rih. A hmun a phanmi lawng nih a sining hngalh khawh a si. 2017 ah Mandalay in Kawl pasarih an rak phan i kan tiram fingtlang kakip ah an tlongleng i an hmuhtonmi tete kha Facebook in an post. An postmi hmanthlak cung i an ṭialmi tlangtar cu Luti Nete Daw Neihban Bongyua Kale Harifi tiah an ṭial. Kum caan i khawmpi le civui ahhin zarhpi ni chunhnu pumh ah khualmui hmuh khawh an si tawn lo. Tlangkai lungkua luh le lamlen in pumh caan an hmang zungzal tawn. Khualtlung mileng siarem tein ṭhutdir khawhnak le eidin tirawl tlamtling tein din ei khawhnak hnga caah eidin dawr tete zong a um i cawk khawh le cah khawh zong a si. Tlangkai le lungkua luhnak hriphi tlun na duh ahcun mi epi eidin dawr phone number 09898 677 718 ah hin ihnak hmun le tirawl zong rak cah ve te u. Catialtu Ni Dum. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.